Noj qab nyob zoo na tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij. No tias Nplog muaj ib tug nyuj ntawm no yuav muag na, ib tug txiv nyuj no na, tab sis tuaj xyuas no tab sis nyob pem luag teb lawm, ces kuv yuav tsum mus pem, kuv nyob nram no na. Ntawm no ib tug nyuam pov thawj tab sis muaj ib tug kub ntev no na, twb tsis paub tias yog tus twg. Tus no tej zaum yog tus mos xwb. Tus no los yog muam xyuas. Muaj ob tug no tsis paub tias yog tus twg na. Tus sab pem no txaij pliag na. Kub kuj tau nyog thiab na. Kuv tsuas nyob nram no rub xwb, tus daj no los kub ntev thiab na. Tab sis tsis tau mus muab xyuas kom zoo kiag, tsis paub seb tus twg yuav muag no yog tus twg na. Tus no los kub ntev kawg thiab, cas zoo nkaus lub pob muag loj loj tsis zoo nkauj na tus no na. Ho tus txaij pliag ntawm no ces zoo nkauj tsawv lawm. Deb zog tsis tig los sab nram no. Taub hau soob zog lawm. Tus no cas lub pob muag zoo nkaus pheej o o ne. Tsis paub tias tus hais tias yuav muag no yog tus twg na. Tus no kub kuj ntev kawg thiab kub loj kawg na, tab sis kub plis zog lawm. Yog cas pob muag o o zoo no na, tsis paub tias li cas, tsis zoo ib yam lwm tus na. Tus nyuj tsuas loj tsis tau heev na, yuag yuag xwb, tsis tau yog nyuj tso ces, tsis tau yog nyuj kaw, tsis yog nyuj tso ces yuag yuag no. Cas qhov muag tsis zoo ib yam cov no, pheej ho zoo li pheej o o pob muag na. Tsis paub tias tus hais tias yuav muag yog tus o mus o muag ntawd los yog tus no na. Li ntawd na, tsoom phooj ywg na, li ntawd xwb, coj peb los saib nyuj li ntawd, lub sij hawm peb mam li sib ntsib dua na. Sawv daws noj